Үтүө күнүнэн чэгдис аймахтар, өбүгэлэрим, Бүлүүчээн, Мэйиктэр, Ойууһуттар бүгүн ахсынньы 22 күнүгэр 20-20 сыл 20 12 20-20 сылга Дойдууна Екатерина Петровна Дьэ, өбүгэлэрбитигэр анаан суруллубут кинигэни Дальпресс компанияттан ыллыбыт. Билигин куруустаныахпыт. Төрдүстэр биир сиэммит манна кэлэн үлэлии сылдьар. Мин улахан убайым Иванов Илья Петрович улахан кыыһын улахан уола Степан бу массыыната бу турар. Бу маннык сүрдээх киэҥ, улахан Дьиэлэргэ өбүгэлэрбит кинигэлэрэ суруллан, бэчээттэнэн, барҕа махталбытын төрүөччүт Семен Карлович Григорьевка сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран махталбытын ыытабыт. Оо, дьэ бу кэлэн иһэр. Чэгдистэр сиэҥҥит бу сылдьар. Во. То есть, смотрите, будет 71 коробка. Ага, 70. Одна коробка, три штуки, вот обратите внимание, а все остальные по 7. Всего будет 500 тираж. Ага. Три штуки банда туохха уруохтара там туспа аһан бараммыт мин биир кинигэ ылыаҕым дии Семен Карлович көҥүллээбитэ. Дьэ, бүгүн Якутскайга сарсын Якутскайга барар улахан куураннан Онон өбүгэлэрбит олус көмөлөһөннөр барыта орун-оннугар сааһыланан таҕыста.